Нӕ республикӕйы аивадуарзджытӕ дӕргъвӕтин азты дӕргъы сӕ миддуне цы бӕллиц хастой, уый уыд фенын фӕстӕмӕ нӕ курдиатджын артистты сӕ уарзон театры сценӕйыл. Ацы къуыри Хетӕгкаты Къостайы поэмӕ Фатимӕйы премьерӕйӕ дуӕрттӕ бакодта ацы стыр галуан театрдзаутӕн. Нӕ республикӕйы культурон царды ацы нысаниуӕгджын мадзалмӕ ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Цӕгат Ирыстон-Аланийы парламенты сӕрдар Алексей Мачневы сӕргълӕудӕй. Уазджытӕн хъармгас судзагъдӕуыд Дзауы. Уым сыл фембӕлдысты нӕ паддзахады сӕйраг Бибылты Анатолимӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Театрдзауты нымӕц уыд дзӕвгар, фыццаг премьерӕмӕ билеттӕ нал хӕцыдысты алкӕуыл. Нӕ адӕмӕн нӕ ад кодта нӕ труппӕйы хъазт ӕндӕр сценӕйыл. Бӕллыдысты ацы бонмӕ рагӕй. Баймӕ Фатимӕ уыд Къостайы зындгонддӕр куыстытӕй сӕ иу. Уым ӕвдыст цӕуынц кавказаг адӕмты ӕгъдӕуттӕ, традицитӕ, ӕфсармдзинад ӕмӕ иуыл сӕйрагдӕр та уарзондзинад, кӕд сӕ не нкъарӕн адӕймагадӕн у иу, ӕмӕ йе стыр тых та у ӕнӕбасӕтгӕ. Къостайы Фатимӕ арф тӕлмӕнтӕ ныууагъта алкӕуыл дӕр. Иугӕр ысныгӕнын мӕ сонт бӕллиц, уӕд ма цы кӕнын нӕ уӕздӕттӕй? Ӕууӕнд мӕ фыд, рӕстдзинад уарзынады хъармӕй, мӕ хид, мӕ тугӕйдзаг фӕллойӕ ссардзынӕн ӕз цин рӕвдыд. Ды фехъуыстай ныртӕккӕ йӕ барвӕндегыл чызгӕн, тӕрхон мын кӕна нӕ тӕригъӕд. Тӕрхон ӕгъдаухалӕгӕн тагъд. Ног театры фыццаг хатт ног премьерӕ, стӕй ӕртӕ хатт Къостаимӕ баст чи у, ахӕм премьерӕ, ома ног театры Хетӕгкаты Къостайы номыл театры Хетӕгкаты Къостайы номыл азы ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы уацмысмӕ гӕсгӕ, Фатимӕмӕ гӕсгӕ спектакль кӕй зӕгъын хъӕуы, стыр диссаг у, хорз, хорз. Стӕй сӕ дӕсныдзинад равдыстой нӕ актертӕ. Уый кӕй зӕгъын хъӕуы, зӕрдӕмӕзӕугӕ у. Ӕмӕ мӕнмӕ куыд кастис, уымӕ гӕсгӕ смондаг сты театрмӕ ӕмӕ сценӕмӕ нӕ актертӕ. Ӕмӕ хӕуысы кастыдис, уый ппӕтос фенгъӕлмӕ кастысты, цӕмӕй сын сӕхи галуан уай нӕхи театрӕн, йӕхи галуан уай мӕ усы галуанмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты мӕ йын раивӕрзтысты мӕ сӕ зӕрдӕ рафтыдта, хӕви сфедтон алы актеры сӕстӕнгасы дӕр, стӕй нӕ художественный руководители сӕстӕнгасы дӕр, стӕй нӕ директоры сӕстӕнгасы дӕр, мӕ мӕн уыди ӕхсызгон. Мӕ сын фыццагдӕр арфӕ кӕнын нӕ труппӕйӕн, Мӕнӕ ерынтӕккӕ кӕй райдыдтой кусын, архайын ӕмӕ спектакльтӕ вӕрын сӕ хӕдзары, сӕ хӕдзармӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыстум, уый тыххӕй сын стыр арфӕ кӕнын ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр арфӕ кӕнын нӕ театруарзджытӕн Ирыстоны, Цхинвалы. Ахӕм фадат, ахӕм фадат сын кӕй ис ӕмӕ ӕрбацӕуой ӕмӕ сӕйдӕр ӕввахс балӕууой искусствомӕ, ӕввахс балӕууой театрмӕ, уый стыр хъуыддаг у. Ӕмӕ сын арфӕ кӕнын ӕмӕ сын дзурын табуафси нӕ рӕсугъд театрмӕ, нӕ культурӕйы галуанмӕ. Это произведение Коста еще в школьные годы показывали по телевизору, а сейчас вот новая интерпретация, совершенно новая постановка и великолепная игра. Великолепная игра актеров. Я впечатлен, мне очень сильно понравилось. Я с удовольствием по возможности буду приезжать в Цхинвал, бывать в театре и смотреть те спектакли, те произведения, которые будут на подмостках этой сцены. Я хочу от души поблагодарить труппу, поблагодарить организаторов. Я убежден, что у этого театра большое будущее, уверен просто. И что самое важное еще, на мой взгляд, это полный зал зрителей, зрителей, которые сопереживали с происходящим на сцене, соучастники, соучастники непосредственного действия, которое было на сцене. Это впечатляет. С праздником вас, дорогие земляки, счастья, мира, благополучия и процветания. Ирд декорацитӕ, спецэффекттӕ, ӕппӕт дӕр аивы мӕ цӕстӕвӕрӕн, кӕцытӕ нӕ зыдта нырмӕ не сценӕ, уӕлдайдӕр бинонты мӕсыг, кӕцы сисгай фӕкалд ӕмӕ бындурзылд ныккодта. Я, признаюсь, небольшой знаток театрального искусства. Я люблю театр, но знатоком назвать себя не могу. Но то, что сегодня я увидел, то, какие впечатления я получил, за это, конечно, огромное-огромное спасибо всему коллективу театра. Дай Бог, чтобы у них продолжалось все так хорошо, как сегодня началось. Это была настоящая премьера. Она состоялась, на мой, опять же, говорю, дилетантский взгляд. Ну, огромное, колоссальное впечатление я получил. Спасибо, спасибо огромное. Низкий поклон. Великая драма о большой любви. И, конечно же, не могла никого оставить равнодушным. Зал был полон, были овации, была искренняя, очень убедительная игра актеров, абсолютно свое оригинальное видение сюжета. Я очень плохой театральный критик, но я был очень вдохновлен тем, что я увидел. Я убежден, что это первая ласточка, это премьера вот в этом прекрасном здании, о котором нужно отдельно говорить много хороших слов. Это как жемчужина Кавказа. Такого театра на Северном Кавказе, наверное, не сыщешь. Такого масштаба, такой красоты, такой убранности. Это нечто поражающее воображение. Я убежден, что эта премьера предвосхитит прекрасный репертуар, который будет собирать не только население Южной Осетии, но и, не побоюсь этого слова, всех истинных ценителей искусства театрального со всей России. И я желаю этому коллективу больших творческих успехов. Кӕм дӕ, мӕ уарзон? Дзамболаты ничи федта. Дзамболаты ничи федта. Дзамболат! Дзамболат! Дзамболаты ничи федта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр экран ӕмӕ театры сценӕйы хсӕн хицӕндзинад стыр ис. Ацы трагеди арф хъуыды ӕмӕ мидис ӕргом кӕны ӕрмӕстдӕр къуындӕг сценӕйы фӕлгӕтты. Фӕскъадр зайынц трагедийы хицӕн элементтӕ. Ацы хъуыддаджы кинолентӕйӕн та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ гӕнӕнтӕ уӕрӕх ӕмӕ дӕрдтыл сты, фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕ театры сценӕйы фӕлгӕтты ацы поэмӕйы уӕззау ӕмӕ трагикон мидис райхалын ӕмӕ банкъарын кӕнын стыр ӕнтыст уыд куыд спектакль ӕвӕрджытӕн, афтӕ нӕ курдиатджын труппӕйӕн дӕр. Ӕмӕ уый уӕлдай банысан кӕнинаг у. Фатимӕ, куыд уацмыс, афтӕ ирон адӕмӕн рагӕй фӕстӕмӕ зындгонд ма ӕхсызгон ма кӕйдӕр фӕндыдис ног Фатимӕ фенын, ног спектаклмӕ бацӕуын. Ӕмӕ йӕ тӕлмӕнтӕ та ахӕм сты, ӕмӕ мах диссаджы адӕм стӕм, исты нӕм хорз куы фӕзыны, уӕд ӕппӕт фыццаг райдайӕм хъӕндзинӕдтӕ агурын, мӕ хъӕндзинӕдтӕ агургӕ та куыд бафӕндӕд кӕмдӕриддӕр ссарӕн ис. Хурӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ хурӕй сыгъдӕгдӕр ма ӕрдз ницы сфӕлдыста, фӕлӕ хурмӕ дӕр дурбинитӕй куы ныккӕс, уӕд сӕ хъӕндзинӕдтӕ ӕмӕ сау тӕппытӕ ссардзынӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, спектакль афтӕ нӕ рауадис ӕмӕ афтӕ зӕгъӕм, ома ӕппӕтӕй дӕр у хорз, ӕппӕтӕй дӕр у зӕрдӕйы фӕндаг, иу хъӕндзинад дӕр нӕй, иу дӕзгъуыд дӕр дзы нӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕдыд алхатт дӕр уыдон сты рӕстӕгмӕ гӕсгӕ сраст кӕнинаг, фӕлӕ уӕддӕр сӕйраг у хӕуи ӕмӕ мах федтам ног фӕлгӕнцтӕ, мах федтам, ӕз ӕй уым ӕркастӕн куыд ис, уӕддӕр ӕй загътон, мӕнӕ дысон чи хъазыдис, уымӕ Мӕргъиты Инга. Уый тыххӕй загътон, ирон аивадыл фӕзынд, аренӕйы фӕзындис диссаджы ног стъалы, диссаджы ног курдиат ӕмӕ уый кӕй ӕхсызгон у. Ис дыккаг скульптор Ирон Фатимӕйы ахӕм вазыгджын фӕлгӕнцты хсӕн хъуыдис дыккаг скунды ӕви нӕ, уый чи зоны дзырддаг у, чи зоны раст нӕу, чи зоны у. Мах федтам сӕйраджыдӕр ӕви ӕмӕ та нӕ радухат Бибылты Сослан баууӕндын кодта ууыл, ӕмӕ ирон сценӕ хъӕздыг кӕй у курдиатджын артисттӕй. Хуыгаты Альбинӕ залхатт дӕр афтӕ фӕдзурдзӕн, Цезари фестӕд уыцы хуыцау Хуыгаты Альбинӕйы хуызӕн курдиатджын ирон сценӕ цӕст кӕмӕн барста. Ног чызг чи у, Мӕргъиты Ингӕ, уымӕй дӕр зӕрдӕдарӕн ис диссаджы курдиаты хицау, у рӕсугъд аивады хицау ӕмӕ дзы сомбон ныфс кӕмӕй бавӕрӕм, ахӕм курдиатӕн нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ӕмӕ иумиаг сисгӕ та мӕ уый зӕгъы фӕнды, мӕ мах рагӕй фӕстӕмӕ дӕр. Критикон цӕстӕй кӕса Фатимӕ алы хатт дӕр вӕййы ӕнӕразыдзинӕдтӕ, алы хатт дӕр вӕййы, кӕй нӕ фембарӕм, ахӕм хабӕрттӕ. Мӕ хъуыддаг уый мидӕг ис, мӕ Фатимӕ бамбарӕм ӕ бонӕн йӕ фӕстагмӕ, ирон уацмыс нӕ у, ирон лӕгӕн ныффыста Хетӕгкаты Къостайы нӕмӕлгӕ уацмыс, уый зӕгъӕн мӕ у шедевр, фӕлӕ ирон цардыл фыст нӕм йӕ мах алы хатт дӕр алы сценарист дӕр, алы режиссер дӕр, фӕнды кино, фӕнды сценӕмӕ йӕ хӕст, уӕддӕр алы хатт дӕр архайынц ӕмӕ йӕ сирон кӕнын, уымӕ гӕсгӕ нӕ Ӕз ӕй уый тыххӕй дӕлдӕр нӕ кӕнын, зӕгъӕм, Шекспиры Отелло дӕр ирон уацмыс нӕ, фӕлӕ Ирыстон барста ӕмӕ Ирыстон аивады йӕ уидӕгтӕ ӕрфӕуагъта. Афтӕ Тимон Афинаг дӕр, афтӕ Гамлет дӕр, Ромео ӕмӕ Джульет дӕр дзырд у нӕ сӕ уацмыс ирон у ӕви нӕу. Фатимӕ йӕ мидисмӕ гӕсгӕ дӕр, стӕй йӕ Къоста къухӕй куыд бафыста, уымӕ у кавказаг поэмӕ. Чи зоны, дагъыстайнӕгтӕ сты, чи зоны, ирӕттӕ сты, чи зоны, Кӕсгон адӕм сты кӕнӕ балхъайрӕгтӕ сты, фӕлӕ дзырд у, ӕмӕ Фатимӕйы куыд уацмысӕн йӕхимидӕг, афтӕ ирондзинад бынтондӕр нӕ зӕны у кавказаг цардыл. Мӕ мах тарыхатт дӕр фырхӕм ӕмӕ йӕ сирон кӕнӕм ном, лӕг йӕ худ систа кувгӕ кувын, ма сисӕртӕ кӕдзӕр растӕвӕрд сты. Махӕн Къоста сфӕлдыста Фатимӕ шедевр, ме мах хъуамӕ ӕвӕрӕм, ме мах хъуамӕ кӕнӕм, куыд у, афтӕ. Ирӕттӕ сты ӕви Кавказӕй, ӕндӕр нацтӕ сты, уый махмӕ нӕ хауы, фӕлӕ уӕддӕр мӕддӕр сӕйраг махӕн цы у, мах сӕйраг у нӕ хуыздӕр чи ахъазди, мӕ лӕмӕгъдӕр чи ахъазди, мах сӕйраг у мӕ еуал азы фӕстӕ хӕстарыд Хуссар Ирыстон ирон театр йӕ дуӕрттӕ уӕрӕх бакодта ӕмӕ ирон театр фадат фӕцис йӕ культурӕйы артдзӕстмӕ, нӕ аивады сӕйраг артдзӕст ӕрбад ӕмӕ ирон ныхас фехъусӕм, ирон сценигон ныхас сӕйраг кӕй у. Ввахс рӕстӕджы парламент уынаффӕмӕ хаст ӕрцӕудзӕн ахӕм законы проект, кӕцы карздӕр кӕны уголовон ӕмӕ административон бӕрндзинад фӕндагон-транспортон фӕткхалджыты ныхмӕ. Закондзинад закондӕттынадмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитеты куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы законы проекты инициатор у мидхъуыддӕгты министрад. 2010 азы 14 августӕй райсгӕ законы нормӕтӕ хӕсбӕрцӕй нӕ дзуапп кӕнынц фӕндагон змӕлдимаг фӕткхъахъхъӕнынӕн ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ закон домдӕуыд фӕкарздӕр кӕнын. В связи с тем, что в последнее время участились дорожно-транспортные происшествия, Министерство внутренних дел Республики Южная Осетия разработал проект закона Республики Южная Осетия об административной и уголовной ответственности за нарушение правил дорожного движения. Согласно данному законопроекту, за правонарушение предусмотрены штрафы, были предусмотрены штрафы в размере 100 рублей. И эти штрафы сейчас увеличились до 500 рублей. Но я что хочу сказать, что, например, транспортные средства, у которых бывают неправильные номера, например, номера не зарегистрированные номера, или номера, которые не видно, которые замазали, может не специально, а может и специально. Вот, вот такие транспортные средства могут штрафоваться, штрафовались раньше только на 100 рублей, а теперь этот штраф увеличивается до 500 рублей. Также, если водитель управляет транспортным средством и не имеет при себе документов, вот это тоже штрафуется до 500 рублей. Ну и так далее. Вот это мелкие штрафы, которые были от 100 рублей, они уже штрафуются до 500 рублей. Также есть существенные изменения по отношению к нарушению правил дорожного движения или правил эксплуатации транспортного средства, повлекшие причины легкого или же средней тяжести вреда здоровью. Значит, административный штраф при причинении вреда легкого вреда здоровью с 1 тысячи рублей увеличивается до 10 тысяч рублей, а средней тяжести вреда здоровью увеличивается от 2 до 20 тысяч рублей. Но это самое малое, что есть в данном проекте закона. Мы надеемся, что ужесточение санкций за нарушение правил дорожного движения сделает наших водителей более внимательными и дисциплинированными при езде на дорогах. Цардуагон проблемӕты аххосагӕн арӕх парламентмӕ ӕрбахатынц нӕ горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ сӕ районы депутаты уылты ныфс февӕрынц, цӕмӕй сӕм ӕххуысы къух фӕдардӕуа. Ахӕм домындзинадимӕ ӕрӕджы бахатыдысты парламенты депутат Уалыты Розӕмӕ дӕр. Депутат бынатмӕ ссыд горӕты бынӕттон администрацийы минӕвӕрттимӕ, цӕмӕй хицӕстӕй феной уавӕр. Платопитомникы территорийыл куыдӕй зонӕм ис хисӕрмагонд цӕрӕн хӕдзӕртты хӕсты агъоммӕ арӕзт ӕрцыдысты фӕсарӕйнаг организацийы ӕххуысӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд хуымӕтӕджы уавӕртыл дзырд нӕ цыд. Сӕйраг акцент ӕвӕрд цыд агъуысты бын фӕкӕнын тыхст ӕмӕ ӕнӕхӕдзар адӕмы. Абон ацы бинонты къуымтӕ сты хъӕстхуыз, уымӕл ӕмӕ хъуына кӕнынц сӕ къуымтӕ. Нӕй сӕм канализаци ӕмӕ район ӕнӕхъӕнӕй ифтонг нӕу ӕрдзон газӕй дӕр. Бететы Валя куыд банысан кодта, сӕ къултыл ӕппынӕдзух дон кӕны лӕдӕрсӕн. Йӕ хъӕбулы трагикон фӕхъуыды нырма афӕдз нӕ рацыд ӕмӕ сӕ зӕгъгӕ уӕд бацалцӕг кодтам ӕмӕ та фӕстӕмӕ къулты сӕрст уымӕл аххосагӕн растад. Хӕдзары ис сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕппынӕдзух ахӕм уавӕр уӕвын кӕм уыдзӕн се нӕниздзинадӕн дӕр пайда. Нӕ къуымтӕ хуылыдз кӕнынц мӕ нӕ бон нӕу махӕн нӕхицӕн саразӕм сӕ. Мӕ нын хицауад баххуыс кӕнӕд гыццыл, цӕмӕй хуыздӕр уа нӕ къуымтӕ нӕ къуымы уавӕр. Отопление нын баххуыс кӕной мӕ гыццыл офтӕ раивой нын сӕ, цӕмӕй нын офтӕ сирӕст мол кӕной. Валя куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ хӕдзары агъуыст дӕр у ивинаг. Тынг дзы тӕдзы къӕвдабон. Хатӕнты къултӕ ӕмӕ йӕ пъол сты тӕнӕг фанеркӕтӕй. Нӕ уромынц, цы хъармдзинад дзы вӕййы, уый дӕр. Ӕнгӕс проблемӕ уыд Бестауты Фадзимӕйӕн дӕр, кӕд ныртӕккӕ иунӕгӕй цӕры, уӕддӕр. Зӕгъгӕ нӕм нӕй ӕрдзон газ ӕмӕ хӕдзар хъарм кӕнын электрон плиткӕйӕ. Къултӕн сӕ уымӕл никуы басур вӕййы ӕмӕ сӕ иуыл кӕны сӕрфгӕ, науӕд хъуынайы бын фӕвӕййынц. Фондз азы цӕрӕм, мӕ нын радтой иу къомнат. Мӕхӕдӕг ӕй сперегородкӕтӕ кодтон, мӕ мидӕгӕй къултӕ иууылдӕр ныссау сты. Ахӕм Красный крест. Ахӕм воздух дзисмӕ дзы ӕхсӕв райсом куы рабадон, ӕд мӕ сӕр ныддымсы, ныддымсы, мӕ бон мӕ цӕстӕ бакӕнын нал вӕййы. Нӕдӕр нын дзы къухнятӕй, нӕдӕр нын дзы ваннатӕй ницы. Мӕхӕдӕг та 5000 исын, мӕ дзы 5000-ӕй къухня саразон, ванна дзы саразон, кӕрдзын дзы бахӕрон. Парламенты депутат Уалыты Роза куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сахуыр кӕндзӕн компетентон службӕтимӕ ацы проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны гӕнӕнтӕ ӕмӕ дзы саразӕн цӕмӕн уа, канализацийӕ райдаугӕ уыдон иуварсгонд ӕрцӕудзысты.